Poilana sin tibrasa sungna hamjak tona sin sengkrak gafarangno blai hambai tini je ang nukjagai saman karon kom hai sini bosango bidan soba chongmari tongo but tongo abon teng kisa kok sanam songo ta ni mala sini to tabuk onek nasigi neke onek tolak lugjak onek iring por lajak han bagnya sin bugora kasa lama natuk pi tega gar tertib len nei sungabona sung je busang bidan soba chongmari wo sini tibra mota sung gerakhe sini sengkrak ni phanbai sini je tibrasa to pa hamjongbai sungbono phas khai rahon nangai abon sin jati rongno ang koinemo sungo sung yang no wan suke o sung kasa wan sokla sinai sung bahike sini fisaro sini besabutui ani suktuk ni bisingo sung bahike telang thangmano sung judi om haike nasigi thanga sin fisar tini khanan kamajang bisingo sini langmo kasa pasa bage sabo sini buagara sin buagara kerika sung takpon kamajak eban sin borok baksa guma borok siako onyobai gelugjak rangku salukhe buione guri tongbayo sungapon ya kere sung sin buagara no nasige sung taklan chong mariwo sung bur lainai tangwe sung je joto je candidate basanai ang borno joton konyemo sungo sung candidate no ni mukhangna sewo sung buagara no nasige sung bur lainang ni ani hinyawo sung jotono thamchaka tonglanyai ragai tonglanyai abono nortege sanung sungo sini bar taka jolani je sini je bar taka jol khobjangnai rongno sini basaka sini sar bisi kolai jungbono bo sung geplai khai rohnai onek boroka hamborok bo agin simborok sini jatini tui sini dofani tui samung khai phaijak tini bugaragan logi onek khatong thogo je sini candidate je 42 ta seat sung basamani borom belai ang hamaya poro norok je om haike samung khaino tini buagra bo nong samung hamjagai tini om sekono no candidate chongai rekha belai tong khobor abono sung 42 ta nar damano sung chesta khanyai sung wan choglanyai abon sung jotono kragindi sung ba rak sung ekni eke sung ragi meya nongni hamjamung nongni de tong thongmung sung tongri tonglanyai thaklaimung jesini onya haste habongo samung khai tongoi nero norbo buagra toledi Facebook live saklai rekha nor 14 tarik ni sikang sobaji nei abono ang kesana musung jesini haste habongo chakir khai tongne samung khai tonginai nono ani khawai kubai koyo nor 14 tarik ni sikang phaji buagra so one last fight nei sama phajno sung jidirna nangan nong sapur nang nong hamjong nang nor 14 tarik sikang no sini tipa haste hapanya bagai nono khaibo kubai koyo nor phaja jadi please buagra bo saklai jaba nor mana nang yang nor 14 tarik sikang sinti ba haten no mana nang khakawo abono nor joton phabiji nong joton hamjong nango buagra koita jaga kapkha nor mukna bukha saithanga ka onek dukho nango bukha daitto nango kebo ama babu no umsuke busan bagi kaibya sini bagi bo om haje kabui tongga bo rangkuchani kun dora gere bini rangsi sabaya bo hanjer hui chai tongmano bo dintang i posto ke aro kabui tongsani ka apu bisa sung khamashinai khasidi sisadi sung thangchang lasinai sung phunugri sinai sini one last fight to 2023 songmariwo sin tirpura motha no sung sarkar charnai aw kasang puran khabai kubai ang bisas tongo sin tirpura motha je kapan sarkar charnai no joton phaibe jadi je japan tongthang sini buk kasa kama khakena onek puti kamao sin buk kasa bayo somai chano tongo somai pai tong ekte karang kri bai 100 kaya nor wan sogi abon nor phaidi hai si jotono buagra ni logi sing himlayana astin hambai tibra ma thalongli sini jare tibra sa longlip